¿Cómo se dice familia en inglés? Family. ¿Cómo se dice hermano en inglés? Brother. ¿Cómo se dice amigo en inglés? Friend. ¿Cómo se dice enfermo en inglés? Sick. ¿Cómo se dice libre en inglés? Free. ¿Cómo se dice estrella en inglés? Star. ¿Cómo se dice sol en inglés? Sun. ¿Cómo se dice perro en inglés? Dog. ¿Cómo se dice gato en inglés? Cat. ¿Cómo se dice dinero en inglés? Money. ¿Cómo se dice caliente en inglés? Hot. ¿Cómo se dice frío en inglés? Cold. ¿Cómo se dice buen trabajo en inglés? Good work. ¿Cómo se dice soy libre en inglés? I am free. ¿Cómo se dice te amo en inglés? I love you. ¿Cómo se dice con permiso en inglés? Excuse me. ¿Cómo se dice ¿cómo estás en inglés? How are you? ¿Cómo se dice confío en ti en inglés? I trust you. ¿Cómo se dice es tan bueno en inglés? It's so good. ¿Cómo se dice bésame en inglés? Kiss me. ¿Cómo se dice vamos a salir en inglés? Let's go out. ¿Cómo se dice hasta luego en inglés? See you later. Necesito descansar. I need to rest. Necesito dinero. I need money. Necesito comida. I need food. Necesito agua. I need water. Necesito dormir. I need to sleep. Necesito ayuda. I need help. Necesito amor. I need love. Necesito más tiempo. I need more time. Necesito café. I need coffee. Necesito un consejo. I need an advice. Necesito espacio. I need space. Necesito medicina. I need medicine. Necesito un trabajo. I need a job. Necesito amigos. I need friends. Necesito apoyo. I need support. Necesito un médico. I need a doctor. Necesito un plan. I need a plan. ¿Cómo se dice te necesito en inglés? I need you. ¿Cómo se dice te extraño en inglés? I miss you. ¿Cómo se dice confío en ti en inglés? I trust you. ¿Cómo se dice me gustas en inglés? I like you. ¿Cómo se dice eso espero en inglés? I hope so. ¿Cómo se dice está bien en inglés? It's okay. ¿Cómo se dice buena suerte en inglés? Good luck. ¿Cómo se dice tengo hambre en inglés? I'm hungry. ¿Cómo se dice creo que sí en inglés? I think so. ¿Cómo se dice no es nada en inglés? It's nothing. Frases importantes inglés. Hola. Hello. Disculpe. Excuse me. Ayúdame. Help me. ¿Quién eres? Who are you? Muy bien.
Very good. Buenos días. Good morning. Adiós. Goodbye. Por favor. Please. Disculpa. I am sorry. ¿Cómo estás? How are you? Gracias. Thank you. Estoy listo. I am ready. ¿Estás listo? Are you ready? ¿Qué pasó? What happened? Te amo. I love you. Hasta luego. See you later. Mucho gusto. Nice to meet you. Vamos a salir. Let's go out. ¿Cómo se dice? Ven aquí. En inglés. Come here. ¿Cómo se dice? Tienes razón. En inglés. You're right. ¿Cómo se dice? Ten cuidado. En inglés. Be careful. ¿Cómo se dice? Bien dicho. En inglés. Well said. ¿Cómo se dice? Me gusta. En inglés. I like it. ¿Cómo se dice? ¿En serio? En inglés. Really? ¿Cómo se dice? Divertirse. En inglés. Have fun. ¿Cómo se dice? Despertarse. En inglés. Wake up. ¿Cómo se dice? Alejarse. En inglés. Go away. ¿Cómo se dice? No toques. En inglés. Don't touch. ¿Cómo se dice? Ya voy. En inglés. I'm coming. ¿Cómo se dice? Cálmate. En inglés. Calm down. ¿Cómo se dice? Déjame probar. En inglés. Let me try. ¿Cómo se dice? Hazlo otra vez. Do it again. ¿Cómo se dice? Buena suerte. Good luck. ¿Cómo se dice? Entiendo. I understand. ¿Cómo se dice? De nada. You're welcome. ¿Cómo se dice? Tengo sueño. En inglés. I'm sleepy. ¿Cómo se dice? ¿Tienes hambre? En inglés. Are you hungry? ¿Cómo se dice? Mucho gusto. En inglés. What time is it? ¿Cómo se dice? ¿Me ayudas? En inglés. Can you help me? ¿Cómo se dice? No corras. Don't run. Mi amor. My love, Vida mía. my life, Querida. dear, Bebé. baby, Tesoro. darling, Corazón. sweetheart, Cariño. honey, Amor. love, Me encanta. love it, Te amo. love you, Te extraño. I miss you, ¿Cómo se dice? Yo soy. En inglés. I am. ¿Cómo se dice? Yo vengo. En inglés. I come. ¿Cómo se dice? Yo voy. En inglés. I go. ¿Cómo se dice? Yo puedo. En inglés. I can. ¿Cómo se dice? Yo hago. En inglés. I do. ¿Cómo se dice? Yo tengo. En inglés. I have. ¿Cómo se dice? Yo doy. En inglés. I give. ¿Cómo se dice? Yo debo. En inglés. I must. ¿Cómo se dice? Yo sé. En inglés. I know. ¿Cómo se dice? Yo pienso. En inglés. I think. ¿Cómo se dice? Yo tomo. En inglés. I take. ¿Cómo se dice? Yo hago. En inglés. I make. Usos de I must en inglés. Debo ir. I must go. Debo relajarme. I must relax. Debo ser. I must be. Debo estudiar. I must study. Debo terminar.
I must finish. Debo llamar. I must call. Debo despertarme. I must wake up. Debo pagar. I must pay. Debo comer. I must eat. Debo disculparme. I must apologize. Debo leer. I must read. Debo ahorrar. I must save. Debo aprender. I must learn. Debo visitar. I must visit. Debo parar. I must stop. Debo practicar. I must practice. Debo cuidar. I must take care. Debo escuchar. I must listen. Debo asistir. I must attend. ¿Cómo se dice? Tiempo. En inglés, time. ¿Cómo se dice? Antes. En inglés, before. ¿Cómo se dice? Agua. En inglés, water. ¿Cómo se dice? Pronto. En inglés, soon. ¿Cómo se dice? Después. En inglés, after. ¿Cómo se dice? Rara vez. En inglés, seldom. ¿Cómo se dice? A veces. En inglés, sometimes. ¿Cómo se dice? Siempre. En inglés, always. ¿Cómo se dice? Nunca. En inglés, never. ¿Cómo se dice? Ahora. En inglés, right now. ¿Cómo se dice? Segundo. En inglés, second. ¿Cómo se dice? Tal vez. En inglés, maybe. ¿Cómo se dice? Necesito dinero. En inglés, I need money. ¿Cómo se dice? Espera un minuto. En inglés, wait a minute. ¿Cómo se dice? Debo ir. En inglés, I must go. ¿Cómo se dice? ¿Puedo ayudarte? En inglés, can I help you? ¿Cómo se dice? Supongo que sí. En inglés, I guess so. ¿Cómo se dice? No te rindas. En inglés, don't give up. ¿Cómo se dice? Nos vemos luego. En inglés, see you later. ¿Cómo se dice? Dame una mano. En inglés, give me a hand. ¿Cómo se dice? No tengo idea. En inglés, I have no idea. ¿Cómo se dice? Es mi culpa. En inglés, it's my fault. ¿Cómo se dice? Déjame entrar. En inglés, let me in. ¿Cómo se dice? Debo ir. En inglés, I must go. ¿Cómo se dice? No toques. En inglés, don't touch. ¿Cómo se dice? Disculpa. En inglés, excuse me. ¿Cómo se dice? Lo siento. En inglés, I'm sorry. ¿Cómo se dice? Dámelo. En inglés, hand it to me. ¿Cómo se dice? Por supuesto. En inglés, of course. ¿Cómo se dice? Tal vez. En inglés, maybe. ¿Cómo se dice? No sé. En inglés, I don't know. ¿Cómo se dice? Eso es genial. En inglés, that's great. ¿Cómo se dice? No me toques. En inglés, don't touch me. ¿Cómo se dice? Pago yo. En inglés, I'll pay. ¿Cómo se dice? No estoy seguro. En inglés, I'm not sure. ¿Cómo se dice? Tiene razón. En inglés,
He's right. ¿Cómo se dice maldición en inglés? Damn it. ¿Cómo se dice volveré pronto en inglés? I'll be back. ¿Cómo se dice muy barato en inglés? Very cheap. ¿Cómo se dice nadie viene en inglés? Nobody comes. ¿Cómo se dice no lo hagas en inglés? Don't do it. ¿Cómo se dice eso espero sí en inglés? I hope so. ¿Cómo se dice ayúdame en inglés? Help me. ¿Cómo se dice date prisa en inglés? Hurry up. ¿Cómo se dice llámame en inglés? Call me. ¿Cómo se dice ten cuidado en inglés? Be careful. ¿Cómo se dice me gusta en inglés? I like it. ¿Cómo se dice recógelo en inglés? Pick it up. ¿Cómo se dice ámame en inglés? Love me. ¿Cómo se dice después de ti en inglés? After you. ¿Cómo se dice algunas veces en inglés? Sometimes. ¿Cómo se dice adelante en inglés? Go ahead. ¿Cómo se dice listo en inglés? Ready. ¿Cómo se dice bueno en inglés? Good. ¿Cómo se dice minuto en inglés? Minute. ¿Cómo se dice hoy en inglés? Today. ¿Cómo se dice ahora en inglés? Now. ¿Cómo se dice nunca en inglés? Never. ¿Cómo se dice frío en inglés? Cold. ¿Cómo se dice gracioso en inglés? Funny. ¿Cómo se dice claro en inglés? Clear. ¿Cómo se dice divertido en inglés? Fun. ¿Cómo se dice de repente en inglés? Suddenly. ¿Cómo se dice sin embargo en inglés? However. ¿Cómo se dice estoy soltero en inglés? I'm single. ¿Cómo se dice no me importa en inglés? I don't care. ¿Cómo se dice no lo sé en inglés? I don't know. ¿Cómo se dice Dios mío en inglés? My goodness. ¿Cómo se dice muy frío en inglés? Very cold. ¿Cómo se dice pago yo en inglés? I'll pay. ¿Cómo se dice no corras en inglés? Don't run. ¿Cómo se dice ven conmigo en inglés? Come with me. ¿Cómo se dice no me digas en inglés? Don't tell me. ¿Cómo se dice nadie viene en inglés? Nobody comes. ¿Cómo se dice estoy apurado en inglés? I am in a hurry. ¿Cómo se dice estoy enfermo en inglés? I am sick. ¿Cómo se dice estoy ocupado en inglés? I am busy. ¿Cómo se dice estoy aquí en inglés?
I am here. ¿Cómo se dice estoy cansado en inglés? I am exhausted. ¿Cómo se dice estoy aburrido en inglés? I am bored. ¿Cómo se dice estoy listo en inglés? I am ready. ¿Cómo se dice estoy triste en inglés? I am sad. ¿Cómo se dice estoy libre en inglés? I am free. ¿Cómo se dice estoy solo en inglés? I am alone. ¿Cómo se dice aquí en inglés? Here. ¿Cómo se dice ahí en inglés? There. ¿Cómo se dice cerca en inglés? Near. ¿Cómo se dice lejos en inglés? Far. ¿Cómo se dice fuera en inglés? Out. ¿Cómo se dice fuera de en inglés? Outside. ¿Cómo se dice adentro en inglés? Inside. ¿Cómo se dice adelante en inglés? Ahead. ¿Cómo se dice detrás en inglés? Behind. ¿Cómo se dice opuesto en inglés? Opposite. ¿Cómo se dice alrededor en inglés? Around. ¿Cómo se dice más allá en inglés? Beyond.